Sarvashesha Shunyavadi Pasachati Chitarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gaur Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Hare. Well, I made a file today, but then I lost it somewhere. I can't find it, so I'll just have to do it without a PowerPoint presentation. Okay. を作っていらっしゃったそうなんですけど、見当たらないそうなので、今日はプレゼン、スライドなしでクラスをしてくださるそうです。Yeah. So we covered all these different sections, and we're on the last part of the work now. That's the northern section of the work. で今までバクティラサムリットシンドゥの、残っているのが北の部分、最後の部分です。And this deals with the secondary rasas. でこれは二次的なラサを扱っています。There are 7 of them. で、それ二次的なラサ7つあります。But they're not considered so important. In fact, Rupa Swami says in one place they're not actually rasas, they're Vyabhichari bhavas. でも、その二次的なラサは、あまり重要だとは取られてない。そのルーパゴスワミは、厳密に言うと、これは、ラサとも呼べないと。But because they're considered to be rasas by Bharat Muni, who wrote the original work on material rasa and drama, he calls them rasas also. でも、この、オリジナルの物質的なラサを分析していたバーラット・ムニはこれらのを、ラサと呼んでいたので、それを尊重してこの7つもラサに含まれています。So these are analyzed in the same way as the primary rasas. That is, we have the Vibhava, Anubhava, Vyabhichari bhava, Satika bhava, and Sthayi bhava. で、この7つも、5つの主要なラサのように、ビバーバ、スタイバーバ、アヌバーバ、サトビカバーバ、ビャビチャリバーバと分析されていきます。Yeah. So he dedicates 7 chapters to the 7 rasas, plus a few extra chapters on rasa bhas and other things. で、各、ラサに1章使っていて合計7で、それに加えてラサバーサとか、その他の説明に2章使っています。So it's important to realize that these rasas manifest only in relation to primary rasas. で、重要なのは、この7つっていうのは、7つのラサは主要なラサと関連して生まれることです。So the idea is that the primary rasa is our major attraction for Krishna, and along with that, these 7 secondary rasas will sometimes manifest as a temporary phenomena. なので、この5つのうちのどれかが、私たちが持つクリシュナに対する、気持ちというか関係で、この7つっていうのは、時々一時的に現れる、ものです。And then they will disappear again. また消えます。Okay. So the first one is this hasa rati. 最初のがハサラティです。Which is literally means laughter. で、これは、直訳するとお笑いっていう意味です。So we have a hasa rati, and then when it mixes with these other elements, the anubhava, it becomes hasya bhakti rasa. で、このハサラティが、他のラサの要素と混ざると、ハスヤバクティラサになります。Okay. So as we see in the material world, we have dramas, for instance, we have a large number of dramas dedicated to comedies. で、物質世界においては、コメディを題材にした劇とかお話がたくさんあります。And we find that even in Japan, in ancient times, they had the no drama, and then they had something called kyogeki, I think that was the comedy version. で、日本でも昔からの他にコメディー。Kyogen? Is it Kyogen? I think so. 狂言っていうんですかね。っていうのがお笑い要素としてありました。Yeah. Okay. So in the material world, it becomes a very primary type of drama. The whole drama may be comedy. で物質世界ではこのユーモアっていうものは主要なラサ
ラティになるんですけど、And the primary rasas may be there, but they're sometimes very, very minor. で、主要なラサはあるかもしれないんですけれども、すごいマイナーになる。But in spiritual rasa, the primary rasas are always the main thing, and this hasya is secondary. でも、精神世界ではその真逆で、この5つがメジャーで、際立っていて、このハーサっていうのはすごいマイナーなものになります。So, of course, we have Krishna, maybe the subject, and then we may have devotees, and they exchange rasa, and they may exchange this comedy. で、そのクリシュナと献身者の関係において、いろいろそのユーモアのある関係を、持ちます。Yeah. So that's the alambana, that is the asraya and the vishaya. Okay, so let's see here. What is the udipana? What's the stimulus for this rasa? でこのラサにおけるそれをかきたてるウディッパナは何でしょう And maybe words. 言葉だったり。So this is often in all countries of the world, they have jokes, funny jokes. So words are often used to produce laughter. どんな言語でも、多分ほとんど冗談があって、その言葉を使って笑いを起こします。Sometimes it may be the way a person dresses. It's just funny, so that people will laugh. で、時にはその服装、人が笑うような服の着方をしたり。Sometimes it may be the behavior of the person. で、時にはその人の行動だったり。So in this way, we have various stimuli to produce this laughter. このようにして、その笑いを起こすためにいろんな、刺激が存在します。So the anubhavas, that is the external actions, there may be quivering of the nose, lips, and cheeks. で、このラサによる、外に出てくる変化っていうのは、唇とか鼻とか頬が震える。So in this way, and the staibhava, of course, is the hasya rati. でもちろんこのスタイバーバはハッシャラティですけど。So this is classified into 6 types. で、これも6つの種類に分けられます。So the first, from let's say the mild forms of laughter to the most intense forms of laughter. 最もそのマイルドな笑いからすごく爆笑みたいなの強い笑いに、はい。So the first 2 will appear in superiors. So they're a little reserved, so they don't laugh so much. で、その6つの種類のうちの2つっていうのは、もっと立場の上の人なので、ちょっとそこまで笑わない。The second 2 types will appear in people of medium status, like messengers, etc. で、真ん中の2つっていうのはメッセンジャーとか、そういう中立的な立場にいる人に現れます。And the third 2 appear in people of lower status, such as children, so they may make a lot of noise when they laugh. で、最後の2つは、年が下の人だったり、例えば子供とかは、すごい大きな声で笑ったりします。Okay. So when there's a slight smile, it's called smita, and you can't see the teeth. で、本当かすかに微笑んでるのをスミタと言って、まだ歯が見えない状態です。So when the teeth are slightly visible, when they smile, it's called hasita. ハシタっていうのは、ちょっと笑った時に歯が少しだけちらっと見える様子を表します。And when they start making some sounds of laughter, and the teeth are very visible, it's called vihasata. で、歯がすごく見えて、で、ちょっと声を出して笑うと、ビハサタと言います。When not only the teeth are visible and there are sounds of laughter, but the nose swells and the eyes begin to close a little bit, it's called avahasita. アバハシタ。で、歯が見えて、声も出して、で、鼻の穴が広がって、目が若干閉じ始めると、アバハシタって言います。
And when the laughter is so strong that you start crying, tears come to the eyes, and the shoulders begin shaking. It's called apahasita. The previous one was what hasita? Avahasita. And this one is Apahasita. okay. そうで、そのもう一段階上が涙が流れてきて、もう肩もなんか揺れるぐらい笑うのをアパハシタと言います。So this is like uncontrolled laughter. これはもうコントロールできない笑いです。Okay. And then something called, the last one is laughter in which you start clapping the hands and your body bends over. It's called atihasata, extreme laughter. で、最後がもう本当爆笑でもう手を叩いて体がなんかもうよじれるぐらい笑うのをアティハシタと言います。Okay. So this way we have various types of laughter created within the primary rasa. で、この主要なラサにおいて笑いの段階っていうのがあるわけです。So of course we'll see in terms of rasa is quite prominent in sakya rasa. で、このハシャラサっていうのは特にサキャラサによく現れます。We see that one of the anubhavas of the cowherd boys is to joke with each other. で、その牛飼いの少年たちとの間の、アヌバーバっていうのは冗談を言い合うことが一つです。And then in Madhurya Rasa, we will have a lot of Sakya Rasa because there is a lot of the pastimes are joking among the gopis and Krishna. で、マドゥリアラサでも、ゴーピーたちとクリシナの間にいろんな冗談の交わし合いがあるので、そこにもハシャラサが出てきます。And often it is with clever use of words. で、主にその冗談っていうのもすごい言葉を巧みに使って、笑いを取るというか、はい。Okay, so these chapters are not so long; they're a little bit short. So I'll do several of them now here. で、これらの二次的なラサの章っていうのは主要なラサよりも短いので、一度に何個かどんどん進めたいと思います。So the second one, the second rasa is called Adbhuta Bhakti Rasa. で、2番目がアドブータバクティラサと言います。So Adbhuta means astonishment. で、アドブータっていうのも驚きというか、そういう意味です。And the rati is called Vishmaya rati. Vishmaya also means astonishment. And that rati combines with Anubhavas, Satyakabhavas, etc. and becomes Adbhuta Rasa. で、このアドブータラサのラティっていうのはビシマヤ。ビシマヤっていうのも驚きが驚嘆って意味なんですけど、そのラティが他の要素と混ざり合ってアドブータラサになります。So the devotees are the asraya, and Krishna with his activities is the vishaya, and things that Krishna does causes astonishment. で、アシュラヤ、その感情を抱いているのが献身ディボーティーで、ビシャヤがクリシナで、クリシナはクリシナの活動によって献身者はすごい驚きとか驚嘆を感じます。So the udipanas or the stimuli for this are Krishna's actions. で、このラサのためのウディパナっていうのはクリシナの行動です。One of the anubhavas is the eyes open wide when you're surprised and your eyes open very wide. で、この驚きの、アヌバーバの一つが、目があって見開く驚きで。One may even have sattvika bhavas like tears, hair standing on end. で、涙が流れたり、鳥肌が立ったりするっていうサトゥビカバーバも現れます。And one can have various vyabhachari bhavas. で、それ以外にもたくさんの他のヴィアビチャリバーバも出てくる可能性がある。So the surprise or the astonishment is caused by Krishna's very extraordinary actions. で、この驚きっていうのはクリシュナによる、すごい素晴らしい活動、行動によって起こされます。So there's two types of these actions. で、その行動にも2種類あります。There's direct and inferred.
直接な行動と、間接的な行動。Okay. So, direct means you may perceive it by the eye, hear it by the ear, speak it by the mouth, etc. That's called direct. 直接っていうのはその自分の目で見たり、耳で聞いたり、口でそのことについて話したり、そういう意味です。Okay. So a famous example of this surprise or astonishment is with the eye, direct. Narada Muni went to Dwarka. で、この有名な、その目を通して驚くその例が、そのナラダがドワラカに行った時のお話です。So he went to the first palace, so there was Krishna with Rukmini. で、最初の家に行くと、クリシュナはルクミニと一緒にいました。So then very quickly, because he can travel at the speed of the mind, he went to another palace. But he was surprised because he saw Krishna there and there was another queen. で、ナラダは、そのマインドと同じぐらい早く動けるので、移動できるので、その別の宮殿に入ったんですけど、そこにまたクリシュナがいて、今度は別の妃と一緒にいました。And he was doing completely different activities. で、最初の家のクリシュナと、全く異なる行動をとっていた。And so very quickly went to another palace and they saw Krishna there also doing other activities. で、また別の3個目の3軒目に行くと、ここでもクリシュナは別の行動を他の妃ととっていた。So then he became very astonished. で、それでナラダはもうすごく驚いたわけです。And his body began to quiver. で、体が震え始めて。Okay. Okay, another example. Krishna lifted up Govardhan Hill. で、もう一つの例が、クリシュナが、ゴバルダンの丘を持ち上げた話。So they're looking at Krishna and they're calling to Yasoda, look, your son is holding up this mountain. で、住民たちがクリシュナが丘を持ち上げているのを見て、母ヤショダに見て、あなたの息子がこんなに大きな丘を持ち上げているよと。And he's not exerting any effort at all. So easy. It's like playing. で、全くその力を入れないで、本当遊んでるかのように持ち上げてるよって。And he's holding it up and the mountain is touching the clouds. で、クリシュナはそれを持ち上げていて、山がその雲に触れていると。How could he do this? どうしてこんなことができるのか。So it shows great astonishment at Krishna's wonderful acts. これも、住民たちが持つクリシュナの行動に対する、驚きを表しています。Okay. So the astonishment may rise from hearing about Krishna's wonderful activities. で、またこれは見ることで起きる驚きなんですけど、クリシュナの素晴らしい活動を聞いて驚くこともあります。For instance, Parikshit was hearing a story of how Krishna killed the troops of Narakasura. で、パリキシット・マハラージは、クリシュナがナラカスーラの軍隊をやっつけたお話を聞いて驚きました。So he used 3 arrows and he cut down all of the arrows of all of the thousands and thousands of troops of Narakasura. で、クリシュナはたった3本の矢で、そのナラカスーラの兵士たちも何千人もいる兵士たちの矢をすべて切り落とした。So Parikshit became very surprised and at the prowess, the skill of Krishna. で、パリキシット・マハラジはクリシュナのその、力にすごく驚きました。So his eyes opened very wide and his hair stood on end. で、目を見開いて、鳥肌が立ったわけです。Okay. So astonishment may happen when you speak about Krishna's super acts, his extraordinary acts. で、また、そのクリシュナの活動について言葉で語ることで、驚きを、起こすこともできます。For instance, someone describes how suddenly Krishna changed in front of Brahma, and then the cowherd boys developed the Vishnu forms with 4 arms. 例えば、ある人がク
クリシュナがブラフマーの目の前でその牛飼いの少年たちの姿から4本腕のヴィシュヌの姿に変わったお話をしていた。So it's describing the story, then the person develops great astonishment. で、その人はそのお話を、語りながら、その驚き、を感じました。Okay. So that's direct. And then we have this inference of Krishna's surprising actions. で、これ、今までの例がその直接的なものなんですけど、次にあるのが、その推測のものです。So, an example of this is when there was a forest fire in Vrindavan, and then Krishna told all the cowherd boys to close their eyes. で、この例はそのブリンダーバンでその大きな山火事があって、クリシュナはその牛飼いの少年たち全員に目を閉じるよう伝えました。So they closed their eyes, and then he said, "Open your eyes." で、みんなちゃんとそれに言うことを聞いて、目を閉じて、で、また目を開けると、And when they opened their eyes, they were in a different place. で、目を開けると、全く違う場所にいました。They were all under this tree, famous banyan tree called the Bandira tree. で、彼らはニバンディラの木っていう有名なバニヤンの木の下にいました。And all the cows were also there. で、牛たちもみんなそこにいました。So they didn't even see how Krishna did anything. で、そのクリシュナが何をどうやってやったのか、見ることもできなかった。But they inferred that all this was the act of Krishna, and therefore they became very surprised. でも、これはきっとクリシュナが行ったんだろう。クリシュナの仕業っていうか、が行ったんだろうと、そうやって推測して、とても驚きました。So, if we hear about the actions of somebody we have no affection for, we're not very astonished by that. で、私たちはたとえあんまり愛着を持っていない人、愛情を持っていない人の素晴らしい活動を聞いても、そこまで驚くことはありません。But if we have great affection for a person, any little thing they do becomes very astonishing. でも、誰かに対してすごい愛情を持っていると、その人がたとえほんのなんか大したことがなくても、すごくそれに対して驚きます。So therefore, if Krishna, who is most dear to all the people of Vrindavan, does something, then it must be very astonishing. なので、そのブリンダーバンの住民にとって最も愛おしいクリシュナが何かをするってことは、きっと、住民たちにすごい大きな驚きをもたらします。The actions of self are the most extraordinary that no one else can do. そのクリシュナの活動自体、他の人たちができない活動なんですけれども、But because they have such affection for Krishna, that becomes even more astonishing. でもそれに加えて、その住民たちはクリシュナにものすごい愛情を抱いているので、もっとその驚きの感情が湧き出てくる。So here we see how that relationship, the primary rasa, will greatly influence the amount of astonishment. で、このようにして、主要なラサの強さっていうのが、その驚きの感情の度合いっていうのを影響します。Okay. So we'll do one more rasa. This is the Vira rasa. で、もう一つ、ラサ。これはウディララサと言います。So the rati is called utsaharati, which means enthusiasm. When it mixes with the anubhavas and vibhavas, etc., it becomes vira rasa. で、この、ラティは、熱意、熱心、情熱、ウッツハっていうんですけれども、これが他のラサの要素と混ざると、なんだっけ。So vira literally means heroic. ビーララサになるんですけど、このビーラっていうのは直訳すると、勇敢なっていう意味です。Or courageous. 勇敢。はい。So there are 4 types of valiant persons or something like that that create this rasa. Not just, usually we think of a hero as a warrior. Yeah? で、ヒーロー、英雄って聞くと、大概は戦士を思い出すんですけれども、その勇敢な人にも4種類あります。But here we have 4 types of heroes. 4種類のヒーローがいます。We have the Yudhavira, one who is a hero in battle.
で、一つ目はユーダ・ヴィーラっていうのは戦争で勇敢な人。We have the Dana Vira. That is a person heroic in giving. He's a good donator. で、ダーナ・ヴィーラは、そのチャリティー、何かを与える、施しにおいて勇敢な人。A third variety is the Doya Vira, one who is very valiant in terms of giving out mercy. で、ドーヤ・ヴィーラっていうのは、慈悲を与えるにあたってものすごく勇ましいというか、勇敢、立派な人。And the fourth type is called the Dharma Vira, one who is heroic in performing dharmic activities. で、最後のダルマ・ヴィーラっていうのは、ダルマにのっとった行動を行うにあたって、立派、優れた人を指します。Okay. So devotees experience this Vira Rasa, the four types. で、献身者はこの4種類のヴィーラのラサっていうのを味わいます。So it'll appear in all types of devotees. で、いろんな種類の、ディボーティーにそれは現れます。Okay. So the first one, this is Yudhavira. This is people who are good at fighting. で、最初のがユーダ・ヴィーラって言って、これは戦いに長けている人を指します。But this is based upon primary rati. で、これは主要なラサを基盤としています。So the devotees have Vira Rasa in relation to Krishna. で、ディボーティーは、クリシュナと関連してこのヴィーララサを持っています。But how you can fight with Krishna? でも、クリシュナと戦うってどういう意味でしょう？ So we have the Sakas, those in Sakirasa. They fight with Krishna, not of course real battle, but in wrestling and mock battles. で、それをサカたち、サッキャの関係においてクリシュナと友達で、彼は本当の戦いじゃなくて、遊びのレスリングとか、偽の戦いでクリシュナと戦うわけです。So there, the devotee has this Yudhavira in relation to Krishna. で、献身者たちはクリシュナと関連してこのユーディ・ヴィーラっていうのを持ちます。Based upon his Sakirasa. で、これはサキャラサを元にしています。Now we won't see this much in dasas, those who are servants. They're not going to fight with Krishna. They just obey him very obediently. でもこれはダッシャ、しもべの関係を持っている人はそうですね、クリシュナに戦ったりはしないで、クリシュナ従順に言うことを聞きます。Dharma would see it in parents. でもちろんバッツァリアラサで両親とも見ません。But sometimes we'll see it in Madhurya Rasa. でも時々マドゥリアラサでこれが見られます。So there are stories of how Krishna was with the gopis, and then they decided to have a wrestling match. で、クリシュナがゴーピーたちといるときに、お互いにレスリングマッチを始めたりして。So Krishna dressed up as a wrestler, and all the gopis dressed up as wrestlers, and then they fought. で、クリシュナもゴーピーたちもレスラーの洋服に着替えて、レスリングの試合を始めました。Okay. Is there also much when somebody is fighting for Krishna, not like fighting against, but to Yeah. So you may be fighting a demon, but see, the demon is not. If that's the relationship with the demon, it's not a primary rasa. So then it becomes a secondary rasa. But of course, in relation to Krishna, we're fighting for Krishna. So in that sense, we could say it's expression of Vira for Krishna fighting with another person. I see. クリシュナのために戦うのはそれに入るのかって、戦う相手が悪魔なので、これらのラサっていうのはクリシュナが中心なので、そういう意味ではビアラサとは言えないんですけど、クリシュナのためにクリシュナを守るために戦ってるっていう意味では、ビアラサとも言えます。Or in the case of Krishna, he kills demons. So that's a display of Vira, like Nrsimhadev killing Hiranyakasipu. For him, it's a display of Vira, but it's not with a devotee, it's with a demon. So it's not considered to be real rasa. で、またクリシュナも悪魔と戦ったりする。例えば、ナラシンハデーバは、ヒラニャカシプ戦った。なので、クリシュナが戦いの精神を見せて、だからある意味ビーララサとも言えるんですけども、ラサっていうのはクリシュナと献身者の間にあるもので、なので厳密にはラサとは呼べません。Sometimes, of course, the cowherd boys will fight with each other in the presence of Krishna.
で、時々、牛飼いの少年たちっていうのは、クリシュナの前で、お互いに、他の、牛飼いの少年と戦ったり、レスリングしたりします。So they're fighting by the desire of Krishna, so therefore, in a sense, it's with Krishna. で、クリシュナのご意志、クリシュナが喜んでいる中で戦っているので、ある意味、クリシュナと戦っているっていう意味にもなります。Wow. So when the cowherd boys and Krishna fight, they get very, very absorbed in that fighting. で、その牛飼いの少年たちと、クリシュナが戦うと、すごくその、戦いに没頭します。And they have a great desire to win. で、お互いに絶対勝ちたいっていう強い気持ちがあります。And this becomes very astonishing, Adbhuta rasa, for many of the devotees, the cowherd boys who are watching. で、これはそれを見ている他の、例えば牛飼いの少年たちにとっては驚きの対象になります。So, let's see here. Okay, what are the udipanas for this Yuda Vira Rasa? では、このユダビーララサにおけるウディッパナは何かというと、The opponent may boast or brag. 戦い相手が自慢をしたり、They may show off their strength. 自分の力を見せつけたり、They may take up some weapon, 武器を手に取ったり、etc. So they have various stimuli to stimulate this Vira で、 Rasa. そうすることで、この戦いの精神、このビーララサっていうのをかき立てます。Okay. So, the Sattvika Bhavas, all Sattvika Bhavas may manifest. で、サトゥビカバーバはすべて現れる可能性がある。And they'll show Vibhachari Bhavas like pride. で、あとプライドのようなそういうビャビチャリバーバも現れます。Determination. 決意とか、joy, 喜びとか、envy, 波とか。like that. So, okay. So the elements mix together and it becomes this Yudavira rasa. で、これらの要素が混ざり合ってユダビララサっていうのを作り上げます。Okay. Let's see here. Okay, so the next one was Danavira, heroism in charity. で、次がダーナビラ、その施しチャリティにおいて、英雄である。So people like to give plentifully, profusely. 人は、そういう人っていうのは、たくさん与えることを喜びます。So they have great enthusiasm for doing this. で、これをするのにとても熱心というか熱意がある。There's another type I'll explain later, which is the opposite, desire not to receive anything. これのまた後に説明するんですけど、何も受け取りたくない、何も受け取ろうとしないっていうその逆もあります。So the person who's giving is giving for the pleasure of Krishna. で、何かをあげている人っていうのは、クリシュナの喜びのために与えています。The stimuli, the udipana, is one sees a person who's worthy of charity. で、ウディパナは、そのチャリティーを、渡すにふさわしい人を見かけたとき。One may show anubhavas like talking with a slight smile. で、アヌバーバは、ちょっと笑みを浮かべて話したりとか。Showing kindness. 優しさを示したり。Okay. Fine. Okay. So, there are two types of givers. Some give on auspicious occasions. で、与える人の種類も2種類いて、一つ目は、貴重な時に何かを与えるもの。And some give as an act of surrender. で、もう一種類がその、服従、身を委ねる証として施しをする人。
Okay. So someone may give on a special occasion gifts to the brahmanas. で、例えば、特別な日にブラフマナたちに贈り物をしたりとか。So a famous example is that when Krishna was born, the Nanda Maharaj got very enthusiastic and he started giving cows to the brahmanas. で、すごいその有名な例は、クリシュナが生まれたとき、ナンダ・マハラージはすごく寛容に、ブラフマナたちに牛とかいろいろ贈り物をしました。寛大にか。So this, of course, is in relation to Krishna. で、これももちろんクリシュナに関連してのチャリティーです。We have an example of King Nirga, but that's not in relation to Krishna. キング・ヌリガの例もあるんですけど、それはクリシュナとhe liked to give cows and to all the Brahmins also, but then he got in trouble and he became a lizard. That was a material charity, dana vira. その王様はすごくね、牛とか金とかあげるの好きだったんですけれども、すごい物質的で、最終的にヤモリになっちゃった。物質的なダーナビーラだった。So the other type is one who is he surrendered to Krishna and then he gives everything. で、もう一種類はクリシュナに身を委ねていて、すべてを与える人です。So it's done as an act of affection and worship. で、これはその崇拝または愛情の証として何かを与える。So an example of that is Yudhisthira at the Rajasuya sacrifice. で、この例はラジャスイヤの儀式でのユディスティラの行動です。So he wanted to give everything, best ornaments, the elephants, chariots, horses, etc. で、ユディスティラはもうすべてにおいて最高のもの、象とか、チャリオットとかを与えたかった。Okay. So I talked about this other person who doesn't want to accept anything. It's also classed in this category of dana vira. で、このダナビーラにもう一種類あって、それは何も受け取ろうとしない人も含まれます。So he's very determined to reject everything that is offered by the Lord. That is the different types of liberation. で、そういう人っていうのは、主が与えようとするものをすべて拒絶するっていうのは、そのあらゆる種類の解放を受け取らない。So in other words, he's so attached to the Lord that he doesn't believe these other types of liberation are of any value. で、言い換えれば、その人っていうのはすごくクリシュナに愛着、献身を持っているので、こんなその解放を得ても満たされない、そのすごい価値のないものとして考えている。Okay. Okay, so the third type is called the Doya Vira, the person who is heroic in mercy. で、3つ目の種類がドヤビラ、その慈悲を与えることにおいて、すごく英雄である人。It's described that you're so heroic that you'll give your own body piece by piece. で、そこでの説明はもうすごく勇ましいので、その体を一部ずつ与えることができる人。So the Udipana may be a person who's greatly suffering. で、なので、このディーパナはすごく苦しんでいる人。But in this case, it's Krishna in disguise. でもこれは、クリシュナがその人に紛争している。So the Anubhavas may be steadiness, giving words of comfort. で、アヌバーバは、その慰めの言葉を与えたり。Protecting those in distress, etc. は、苦しんでいる人を守ったり、そういう行動をとること。Okay. So the example is given to a person called Mayuradvaja. この例を示しているのがマユラバーチャっていう人です。So Krishna came disguised as a Brahmana.
クリシュナはブラフマナに、まあ、変装して、その人のもとに行った。And apparently he was very poor. で、もうクリシュナはすごく、まあ、その人はすごく貧しかった。So this Mayuradhwaja was willing to offer half his body to Krishna because he saw this Brahmana was so much suffering. 間違えた。そのクリシュナが変装してたブラフマナはすごくもう何も持ってない貧しく見えて、でそれを見たマドゥーラなんとかさんはその自分の体の半分を与えたいって思った。Yeah. Of course, he didn't know that the Brahmana was actually Krishna. もちろん彼はそのブラフマナが実際クリシュナであることを知らなかった。If he had known it was Krishna, then it would not be so much Doya Vira, it would be Dana Vira, because you know, I want to give everything to Krishna anyway. でもしその彼がクリシュナ、そのブラフマナがクリシュナであると知っていたら、それはドーヤビラではなくて、ダナビラになるっていうのは、クリシュナだから全て捧げよう、与えようっていう気持ちになっちゃう。Okay. So then we have another one called Dharmavira. This is the last time. で、最後の種類が、ダルマビーラって言います。So people like to do acts of dharma to please Krishna. で、このダルマビーラを、の人っていうのは、クリシュナを喜ばす、ダルマの行動、活動を取るのが好き。So the stimulus may be hearing about dharma from scriptures. で、それをかき立てるものは、例えば、経典からダルマについて聞いたりすること。And the anubhavas are proper conduct, following the scriptural rules, etc. で、アヌバーバは正しい行動だったり、経典にのっとった、経典のルールに従ったりした行動。Okay. So this way we have these four types of enthusiasm. でこのようにして、4種類の、熱意というか、立派さが存在します。So this constitutes this Vira Rasa. で、これらがすべてビーララサっていうのを構成します。Okay, so that we've covered 3 secondary rasas. Next time we'll cover the last 4. で、今回はこの3つの、二次的なラサを説明したんですけれども、次回は残りの4つを説明していきたいと思います。Okay. はい。Any question? Yes, Maharaj, I have. いいですか？Like, Bhishma Dev, I was reading Canto 1, Bhishma Dev, he was explaining how he had so much affection for the Parthasarathi form of Krishna, and he was really happy to see Krishna in that kind of warrior mood. Mm-hmm. So what kind of rasa did it? Oh yeah, that's the Vira Rasa. I won't. And his Bhishma Dev's primary rasa is Dasha rasa or Vatsalya? I think it's a mixture. He's elder, so he's got a little Vatsalya in there also. And I think he's also got a little Dasya there possibly, but maybe it's Vatsalya. I'm not sure. I see. Oh, so this is also example of this, like. Yeah, I'll have to look that up. Okay. It's actual rasa is. But definitely that is a display of the Vira aspect. Yeah, I see. Thank you. そのビーシマデーブ、このバガワタの一環でビーシマデーブがその自分の最後の時にそのクリシュナ、自分はそういうクリシュナの戦士としての姿、そのアルジュナのチャリオットのそのドライバーとしての姿にすごく愛着を持っていて、その自分に武器を持って向かってくるクリシュナを見てすごく心が満たされたというか、でそれはどのラサになるんですかって聞いたんですけど、それは間違いなくそのビーララサの現れで、主要なラサはちょっ
もしかしたらダッシャと、バッツァリアが混ざっているっていうのもクリシュナより年上なんですけど、一応その、しもべとしてのムードがあるので、それはちょっと混ざってる感じだそうです。はい、ごめんなさい、先に質問しちゃった。他に質問ありますか？大丈夫ですか？ It looks like Bhishma is a combination of dasya and friendship, a little bit of friendship. Oh, I see. 調べてみると、ビシマはダッシャと少し友情、サッキャが混ざった、そういう関係らさを持っているそうです。Hare Krishna Maharaj. Yeah. Maharaj, like Vasudeva and Devaki, when Krishna's birth, after the birth, they were astonished to see the four-handed form. Yeah. Then they offered the prayers, both. So why exactly the prayers, offering prayers, like at several places in Bhagavatam, we see that all the devotees offer the prayers after they see Lord, or they get astonishment, or they get surprise. Oh, okay. So prayers are one type of devotion. If you look at the 64 types of devotion, stuti is one. Stotra and stuti are two of the angas of bhakti. ね、その質問は例えばクリシュナが、デーバキとバスデーバの間に生まれた際にすごく4本腕のビシュヌの姿で現れて、バスデーバとデーバキはすごく驚いて、その後お祈りを捧げた。でよくバーガブタムを通して、献身者たちっていうのは主の姿とか活動を見てお祈りを捧げる。それなぜかっていうと、こうやってお祈りっていうのも献身の、表し方の一つである。So when you want to show your affection, you often praise a person. で、自分の愛情を示したいときっていうのは、その相手を称えるのがよくあることです。So therefore, when just to show that affection, they'll offer these stutis, like Gajendra's prayer is very famous, or Kunti's prayer is very famous. So they're expressing their devotion to the Lord. で、なので、献身者っていうのは自分のクリシュナへの愛情を示すためにストゥティお祈りを捧げる。例えばガジェンドラのお祈りとかクンティーヒのお祈りっていうのはとても有名です。Dhanot Maharaj. It's not related to today's topic, Maharaj. This little confusion that when Kunti Devi requested Krishna to stay back, he didn't accept it. But when Yudhishthira Maharaj requested him, he stayed back. What is the reason behind that, Maharaj? Didn't you ask that last week? I asked that last you asked. Oh, I was not there last week. Yeah, I don't know. We have to ask Krishna about that. Is it because Yudhishthira Maharaj was the incarnation of Yamaraj, and he was like order carrier, perfect order carrier of Krishna? Can that be one of the reasons, Maharaj? Well, a relationship with Yamaraj is not so intimate, actually, as his relationship with Yudhishthira. The Yamaraj relationship is quite formal as a Devata, whereas with Yudhishthira is quite more friendly. これは私が先週聞いた質問、パパがまた聞いちゃったんですけど。Sorry, I was not there last week. I also asked him that. そう。We have to go and ask Krishna this question. はい。質問は前回も言ったんですけど、クリシュナクンティヒがお願いしたときにクリシュナはそれでもドバーラカに行くのをやめなかったんだけど、ユディシテラがお願いしたら滞在することになったその理由、それはクリシュナに聞くしかないです。はい。Maharaj, on the same point, like when Yudhishthira Maharaj requested Krishna to stay back, and he stayed back, and after that actually is the Bhishma Dev's passing away from this world.
So is there any relationship like Krishna stayed back because still Bhishmadev was there and to glorify Bhishmadev and so that Well, his Bhishmadev... requesting to stay, that was after the battle of Kurukshetra. Hmm. Was it after the battle of Kurukshetra? Yes. Well, then, but Bhishma was in the battle of Kurukshetra, so then that was before. Huh? It may, I think in the first canto, it may be out of order. The things may be out of order. Though. Okay, then Yeah. Because of the order, it looks like, okay, he stayed back and then Bhishmadev's passing away is there. Yeah, so I think it's the opposite order. It's not chronological, that sequence. Okay. Because he performed the horse sacrifices after the battle of Kurukshetra, isn't it? Yes. 順番が。どうやって言おうかな、説明しようかなって考えている。もしかしたらクリシュナが残ったのはそのビーシマデーバ、そのバーガータムでその章を見ていくと、そのクンティヒのお祈りの次の章がビーシマデーバの最後っていう章なんですけれども、でもバーガータムは全部その時間系列で書かれていないので、もしかしたら順番が逆に本当は起きたのかもしれない。なので、なんとも。Hare Krishna Kirtan Shwara. Can I speak? Can I ask a question? What kind of liberation Bhishmadeva did? What type of? What type of liberation? Liberation. Yeah. Well, he's an internal associate of the Lord. I remember some kind of some margin, some Krishna or something. I wonder. Well, he's an eternal associate, so he may go through pastimes on earth, but actually he's like the Pandavas. He's with the Lord eternally in the spiritual world. Okay. 質問は、そのビーシマデーバはどのような解放、下脱を得たのかという質問なんですけど、ビーシマデーバはそのパンバタバたちとのように、永遠のクリスチャンの交際者なので、はい。So that means Maharaj Golaka Vrindavan or Vaikuntha? Well, it's in between. We have these places like Dwarka and Hastinapur and stuff like that. It's probably Hastinapur. I see. They are more closer to Golaka Vrindavan because Vaikuntha is totally different concept. Yeah, it's above that. I see. Thank you very much, Maharaj. We see in the Brihad Bhagavatamrita there, Gopal Kumar goes to different places. I think no, he doesn't go there. I think it's Narada Muni. When he goes up, then he goes to Hastinapur, the spiritual world also. And he sees the devotees there. 読み物をしちゃった。ね、どこに行ったって言ってた。ハスティナプールとかドワラカとかもいっぱいあるので。他に質問はありますか？ Maharaj, is there planet of Parthasarthi form of Krishna? Like, What is that? Is there any planet where Krishna is in Parthasarthi form? Oh, I think that's manifested on the earth only because there's no battles in the spiritual world yet. そのパーラタサラティがいる惑星バイクンタにあるんですかっていう質問なんですけど、もしかしたら物質世界にしかないっていうのかもしれないっていうのは、精神世界では、そういう戦いっていうのはないので。So that's maybe a temporary manifestation in the な material ので、 world. 物質世界における一時的な現れ姿かもしれないです。But of course, he can act as the servant of the devotees, so he acts as the servant of Arjuna in the spiritual world also. でも、クリシュナは献身者のしもべとして振る舞うこともできるので、もしかしたら精神世界でもアルジュナの、召使いというか、しもべとして
演じているというか、振る舞っているかもしれない。Hare Krishna Maharaj, can Yeah. I ask question from last class? Yeah. Yes, it's from Vaibhachari Bhava. Madhurya Rasa don't have the Vaibhachari Bhava like Alasya and Ferocity. So can you Maharaj explain this with example how to explain this? Well, in other words, they never show laziness. They're always excited for Krishna. What was the other one? Curiosity. Oh, yeah. So because of that Madhurya, their love, they can't show such, harsh symptoms. これは前回の質問で、そのマドゥリアラサにおけるそのビャビチャリバーバで、そのタイだと、獰猛さっていうのは出てこないってどういう意味なのかっていうと、すごくクリシュナに会いたいとか、そういういつも興奮じゃないけれども、やる気があるので、そのタイだっていうのは現れない。でもう一つはその愛の感情があるので、あまりそこまでその獰猛さっていうのを表さないっていう。はい。Which means Alasya is there in the spiritual world, like Alasya Bhava is there? It's a Vibhachari Bhava, so it's not obvious, it's not real alasya or laziness, but they show some sort of like a tired-like feeling. このアラシャっていうのは、ビャビチャリバーバなので、本当の一時的なものに過ぎない。だからちょっと疲れたような感情が現れることもあります。It's more emotional than physical. 物理、身体的なよりも、精神的なものです。So maybe out of sadness or something, then they may feel very lazy, not like doing anything. 時々その悲しみによって、そのクリシュナが離れている悲しみとかによって、何もしたくないっていうそういう気持ちになったりするかもしれません。Thank you, Maharaj. Maharaj, just one question from Chaitanya Charitamrita, Madhya, chapter 12, text 44. It's about diplomatic behavior we use in Krishna service. The what? Diplomatic behavior used in Krishna service. Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, chapter 12, text 44. Yeah. So, can you, Maharaj, explain how diplomatic behavior can its favorable, unfavorable aspect? This text explain about like how Raghunath Goswami, Ramananda Rai, they use diplomatic behavior to serve Chaitanya Mahaprabhu. For the devotees. Yes. There, what are the words used? In the purport, I think, Maharaj. What? In the purport, I think it is there. Actually, Ramananda Rai and Swarup Damodar, they stopped Chaitanya Mahaprabhu, that part. Like King Prataparutra wants to meet Chaitanya Mahaprabhu. So Ramananda Rai used his diplomatic behavior because before he was minister. And then he, like by this trick, he like make Chaitanya Mahaprabhu to meet King Prataparutra. Oh, I say that sense, not diplomatic like we make formal diplomatic behavior. I think he just used some, let's say, indirect means of doing things so that they could meet. So he may not have explained everything completely, and then he said this, but he meant this, whatever like that. So he arranged some circumstances without telling Chaitanya Mahaprabhu everything. So that, in that sense, diplomatic. You can say he maybe tricked him a little bit. チャイタニア・チャリタミタのマドゥリア・リーラの12の44で、そのラマナンダライ、何人かの献身者が別のその王様に、チャイタニア・マハプブが会ってくれるように、なんかそのなんていうそういう行動を取ったっていう、説明があるんですけど、その行動は何を示しているのかっていう多分質問だったんですけど、そのチャイタニア・マハプブに直接、全部真実を言うんじゃなくて、少しちょっとね、説得できるように
何個か情報を隠して、いろいろと巧みに言っただと思います。はい。Okay, is that it? Can I ask one more question, Mark? This is not related, but when someone gets liberated, if they go back to the spiritual world, does the Paramatma stay with them, or does it merge somewhere else, or what happens to the Paramatma when somebody gets liberated? They go to the spiritual world. Karma? The karma's all gone. If they had karma, they couldn't go to the spiritual world. So there's no karma at all. The Paramatma, sorry. The super soul, the Paramatma. Oh, where's Paramatma? Not necessary, because Paramatma is the witness for the things in the material world. So he doesn't exist in the spiritual world. It's from Mahavishnu, Garbhodaksha, Shirodakshai Vishnu. So those forms are not there for the spiritual world. We have Bhagavan directly. I see. So it will like leave the soul and will go into like merge into Vishnu, or What is that? So the Paramatma will like merge into somewhere like the Krishna, or Well, the Paramatma is here always in the material world, because there's always material worlds everywhere. I see. Okay. So he just withdraws from you, and he's in other people as well in the material world. Okay. Okay, thank you very much. その精神世界に帰った時に魂がパラマートマはどうなるのかって。でもパラマートマは物質世界においてその人の活動の目撃者なので、精神世界にはそういう役割がないというか、だから精神世界にはマハビシュヌとかガルバダクシュビシュヌとかいないです。はい。Thank you. And when all the universes are destroyed, then of course the Paramatma merges into Garbhodaksha Vishnu, Garbhodaksha Vishnu merges into Mahavishnu. で、またその宇宙が全部その破壊の時、パラマートマはガルボダクシャイ・ビシュヌに入っていて、ガルボダクシャイ・ビシュヌはマハビシュヌの中に入っていきます。Thank you very much. 他に質問はありますか？ Maharaj, can I ask a very different question? Maharaj, like what happening between Russia and Ukraine? Is this something that indicates about like some type of war, big war or something going to start now? Well, we don't know. It's all up to Putin at the moment. I don't know what he's going to do. I think the Western countries are trying to limit it so they're not getting too involved, but they can't just helplessly sit by also. So we don't know. It's very unpredictable. But there is no prediction like this, that at this stage something like this will happen. Well, probably there are people who are predicting. I don't know, but I haven't checked on the astrologers what they're saying. But okay, Maharaj. 訳した方がいいですか、今の。そう、いいですか、訳さなくて。でもいいですよ。いいですか。ロシアとウクライナのなんかこれは大きな戦争につながる予兆なんですか、そういう予測というか、予想っていうのはあるんですかって、何とも言えない。プーチン次第。もうね、予測できない状況なので、でもきっとそれになんかね、予想したり、天文学じゃなくて、ね、先生術でそれをなんか予想してる人もいるかもしれないです。大丈夫ですか？質問。Okay. Thank you very much, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much, Maharaj. Hare Krishna. His Holiness Bhanu Swami Maharaj ki jai. Hare Krishna. ありがとうございます。アムルカタさん。Hare Krishna。みんなカメラつけてください。なんかすごく寂しい。誰もカメラつけてないと。次回。